Yang Mahita dami ni di batana sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Oras madihita saluhuna ata ni di bata dihita di apen na perjuluon imana tarsura di Yesaya 2 ayat 1 ayat 5 songono mahatani di bata. Odo hata nani ida ni si Yesaya anak ni si Amos taring tujuda do Jerusalem. Masa do sugu di ujung ni akka are hot di paujak duduk di bagas ni Jehovah di pucu ni akka duduk jala humicat sian akka rubian jadi merongoman matu si sudi akka perbigu jala torop akka bangso mandapot tutu si akka nama dok beta hita tanakku hima duduk di Jehovah tu bagas ni debatani Jakob asa diajar waktu hita akka dalanna jala merdala kita di akka lapangna ay marharo sia sia dusugut patiki jara sia Jerusalem hata di Jehovah jala mangu umaibana di tonga-tonganya akka perbigu jala turuan na torop akka bangso jadi patotal nasida ma udang nasida bahin gigi jala hujur nasida bahin akka sasabi dan besi tahun ni bangso dopak bangso pudangi jala dan begruhon nasida parmusuon beta hamu alepinok par ni Jakob mardalani mahita di hati yuron ni Jehovah ido sahana donga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus adong duma sada barita namar donga pudan di sadaluat adong masada raja lau menguji rakyatna dicoba raja do di ida bohado lau menguji ima rakyat non bahwa adong doke perhatian manang kepedulian ni bangsoon ni narohana diuji mam di kepedulian ni akka rakyat neng di bayar raja ima batu di tongah dalan ima di bana carana menguji akka rakyat neng alani di ujiani di ben ibana bahadok kepedulian ya kajolma na perjulu Roma akka pertiga-tiga marnida merdalan siadalani alani na merdalan no pertiga-tiga on dang di ida ibana be dalani ala makilala do imana kaningani dia ka perdalani pertiga-tiga batolema ninarapani badala dalam badisi ujunga aladang di ida topuma ditabrak tormar bete-bete ma na perdalani tor suku maruhanan nepedua kung lewat mamusi tentara pisongoni dang napitor dibuat alay tong marumutumut tong rupani dipasob lewat mamuse sahalak pertiga-tiga tong muse di ide betui tong ditabrak betui ditendang muse betui laswadong do na perdue alay adong masada ima pamula adong mahalak na metuga nunga luja ibana rupani di ide bana ma batu ni dalani itor di ide bana ma apa nawahana manayong nana gudang ngenong akka na luka do akka na bejolma tertutup di son ninnarohani amat taname tuoma di orotoro amat taname tuoma betui diorok mabetui ape nasusiap panagaman na dung diorok amat tai betui adong ma
dapok na itorni bati tarsura sada harotas. Di bagasak karotasi didok ma Anda peduli, maka hadiah bagi Anda 100 keping emas tertanda raja. Datanglah ke istana inna marupani. Tersunggok ma amat tanametuon na compang campingon na betul-betul asiroha dung di ida songoni lama ibana. Ida potong barajai dungi dapotol diliur rajaima 100 keping emas. Didok rajaima, saya semangat saya melihatmu adalah manusia yang peduli, manusia pembawa pemberita yang baik, yang mengutamakan kebersihan, yang mengutamakan kepedulian, yang mengutamakan keselamatan, yang mengutamakan nadinggan. Banyak orang yang lewat beberapa hari ini, tapi tidak ada yang peduli. Ima, didok raja itu amat tai, dungi diliu mahadi. Ada yang berengot tadi si dia makadongan. Bukti bahwa dalam bukti itu ima nakaingan tai dado. Gabi siada kepedulian. Ido salah satu mabain ibana dapotan pasu-pasu. Alani dia makadonga sahapor siaun las odo na teide di bagansan turpukon. Di bagansan turpukon songodido pakilalaan manang teide di bagansan parmuluan di bangsa adorang so tuha buanga Babel Israel. Nunga dilubakon panuran di saya sa sitongna tunasida akan luba-luba taringot tu pangalaw di Jerusalem doot akan nanay masa dobi. Alagas ido nanay ibalga berengot ta siyetto pukontar lumowi ma di appenon. Di namanomunomu hita di panomunomuon bohama hita namanomunomu. Molo manomunomu hita di bagasan nguluton neng diigil do panomunomu tay ima taringot tu panomunomu ta asa manomunomu haroro ni tuhatta Jesus Kristus. Di panomotay buhado i manaking somon ilustrasi kepedulian. Di kepedulian ini do nanay idot. Di kepedulian ini berengot tatakas diajak kita merdalam di bagasat katiuron di Jakuba. Hatiuron di bagasan Tuhan ini. Alani diduk nakayangani na parjulu sahali nunga jumulu di pawotokon. Taringo tu namasa ima di tonga-tonga ni Jerusalem. Marhiti persurudo pamiliton namasa nandok ni si Jesaya tu tonga-tonga ni bangsoi. Asa tumpakas do di paingon ima marpos ni rohana sida. Di namarpos ni rohana sida di pabahinan ni di bapa. Pos rohana sida na totong di bata nama dongani alani didok di hatahon si Jesaya do di ujungna di paujak bagas ni Jehovah. Namar lapata di taringot tu ari marsugut di ujung ni akka ari. Taringot tu tiki akka obas na ngono ni jolme di portibio di ari na perpuli ari haroro ni Kristusi. Asa tu takas do di paingot di si ima bohado hita lau manomu ibana. Bohat siapa ngatusion na sidang madang peduli. Banaro Roma di sihira songoni marupani. Bana maahapi namasa, panamasa me eme digaga. Be namasa be niulan. Eme namasa digaga usa. Be namasa be niulan. Songoni ba pangalako ni bangsoy. Juk pasongoni. Asa nang dohonon na do ima asa unang bimasa na songoni eme namasa digaga usa be namasa be niulan. Be disuadong be sinuan.
Bediula donga benyu dan ima namaralo tuhatani debatan. Marhitido di paingo manakangani padohan beta mahita manganako hidulo ni Jakuba mangbar hodoi menungguli asa dasip asa borkat unang ado bina terlalap alai diajak do marhasa daun diajak do ima beta hita marsadani roha beta hita tu bagas ni Jawa beta hita masihol tu adupani debata jujo do gora-goraon rupani na pinasa ni sinji saya asa di tonga-tonga ni bangsui tersunggul rohana si nama sihol masihol di hata ni marsihol di hata puda dohot di uhum dohot nang diakka barita nauli alaido gabi sada ucahan diakka na porsiai alani dung taida di bagasat turpo ton didok nakang masih beta-betaan na sida ado na di beta-beta masih hol madapot ton bagas ni di bata di pucun di duki lau mangido ahme puda mangajarion do akan asia do petunjuk penuntun yang nasi di bata alani panadayo do alani hamu bangido di tonga-tonga ni bangsui didok manakangani Aisyanido harorwan ni pati jala Jerusalem songon haroni hatani Jahuba dung targowar jala tarbarita hita songon margana terpilit hamalimun ni raja songon nabi sada Petrus bidua si hidup patandau kita halak nang di perbadian ni debata asadang berdebar di kita hidup benar didok dang berdebar di hidupan ni debata asasianido nak kita diju masihol tu i manaking tu bagas ni debata bagas joro ni debata mangaraho kita marsoba tu eropan ni debata ala nunga di are haluo ni uhumoni debata ma bangso na mangalo ibana naso tumangihon hatai patiki tonai ikon uhumon no akabang so naso olo ikom marsikor-sikor jala kunggabi marlea marpugus jala ditikina jupang mahadami yang bisa dok bangso akabangso dang mamikiri senjata perporango be alai nunga ho hombe na sida di bagasada mena sida bata gari tahe dirong sohun jala di topan na sida senjata gabi ula-ula na sipakyo diladang dang marporang mapamati yung col mawe alai nunga di topa gabi musi gabi dipakai lau ruladang tuporlak manguna udangi gabi tinggala hujuri gabi sasabi imarupani ngadi rubah perang fisik menjadi bukan lagi hal yang paling utama alai gabi dah memang ima taringot tu kepidun haroro ni rajai masoh manasida sebada dang adong bina pagos-agosao dang adong bina pus dang adong bina mangaleai dang adong bina sina paruarwahon alenunga di paibaru manasida di haluauni gawi patarma di manakkan dengan ni holong nama si haholongan di nama si haholongan ini sida di sida kendok di are haluani humuni di batama bangso na mangaltu ibana bangso na manidas bangso na gali di sima masa i manakkan ni panguhumon na siyan di bata alanido di igil siap kita masih beta-betaan moro didok masih beta-betaan mangolo itu kani menungguli hita dui asa masibuan dongan na yanakon na keluarga na dongan na ale-ale na masih beta-betaan unang adong na tertading alai rap makarikoton madua di Eropa ni debatan na perpuri dia makadongan di gobar konsi saya do buha pajunya kabangso tu pinopar ni si Jakob asa tong na sida di percambar di harajan itu kani asa unang binasida songon hala na saya merdela di hakulungun di hagut turun di parbulat-bulatan alay naing manian tong na sida gawi at yuron di dalan
ni Jakoba. Ido tong nalaho si pagotokonot tatu sadok portibion. Asa hohop kita di bagasat Tuhani. Asa taruli kita di harajona. Jala ikon dotong pagotokonot tatu sadok kumalia kita sakap doho lomo ni rohon debata. Aihona uhung do sogun sugut akan nasomangoloi namar niang ni roha di hatai di pati kita lumur na akan namar sugun ni roha mida dongan na jolma na madubu dongan na pasya-sia akka dongan na hidup bener nakengani gabi di batama marmusung lupak akka sialo pati ning atong ido na diuji jala diajak trupukot tu hita dihamak kadongan songon bangso ini batahita marga na pinili di batahita songon naung jino tu hati uron dapat tuluhom ma hati uronin siak hati uroni ma nakangani hati uron ido udota hati uron nasad di batah molonunga dijuhita mangundi bagasak hati uron naing mehita totong marhati uron di dalam itu hani ganu panggul minota asa gabi tarida i manakanya nih haholongon tarida perbuini tonti ini hita terlumo bima di panomunomota atong taingok man di panomunomota di bagasan tikion di pangaradiota adu saptame asa songon birohor kita pe baru hatanang pe baru nguta asa unakolan merdus-dus akka ari-arita unang medus-dus nang salpo basalpo madisi alay ikut di pebaru mahita di bagasan debata marhite hati uron nasien ibana amen mauliate madiho ali Tuhan debata amen.